Eksperci ze Światowej Federacji Otyłości ostrzegają, że jeśli trend się utrzyma, to do 2035 roku połowa populacji na świecie będzie otyła. Choć nie lubimy tego słowa ze względu na wspomnienia z koronawirusem, to trzeba przyznać, że mamy do czynienia z prawdziwą pandemią otyłości i nadwagi. Jest pandemia. Ogłoszona przez WHO jeszcze jakiś czas temu była to epidemia otyłości. Obecnie mamy pandemię otyłości, bo około 2 miliardów ludzi na świecie ma problemy z za dużą wagą. To jest ogrom. W Polsce problem otyłości dotyczy już 1/3 dorosłych osób, a to niezwykle groźna choroba, która tak naprawdę jest matką wielu innych. Czynnik ryzyka powachowemu, czyli coś, co coś powoduje. W 60–70% otyłość jest odpowiedzialna za występowanie nadciśnienia, czyli bardzo istotnego czynnika występowania chorób sercowo-naczyniowych, chorób serca, czyli takich jak zawał serca, jak udar, jak niewydolność serca, ogromna ilość nowo rozpoznanych cukrzyc typu 2, hipercholesterolemia, za duży poziom cholesterolu, problemy z poruszaniem się, choroby stawów, choroby skóry, choroby mentalne, depresja, choroby gastroenterologiczne, także to jest ogromny koszyk chorób. Mówi się o istnieniu więcej niż 200 powikłań choroby otyłościowej, także to pokazuje skalę problemu. No to teraz kilka wydawałoby się oczywistych oczywistości dotyczących odżywiania. W telegraficznym skrócie, jakie błędy żywieniowe popełniamy najczęściej? Zbyt małe spożycie warzyw i owoców, zbyt dużo żywności fast food, wysoko przetworzonej, zbyt małe spożycie produktów pełnoziarnistych, zbyt duże spożycie mięsa czerwonego, soli, cukru, to jest nagminne i najczęściej spotykane. Jeżeli chodzi o nawyki dzieci, to na pewno podjadanie, na pewno słodycze, na pewno słodkie napoje, soki, to bardzo gubi. To jest też w dużej ilości podawane, często bez kontroli. To są zbędne kalorie bez większych wartości odżywczych. Jak powinien wyglądać nasz talerz? Jeżeli chodzi o wygląd talerza, to połowa jego miejsca powinna być przeznaczona na warzywa, później 1/4 na produkt białkowy, 1/4 na produkt pełnoziarnisty. Dlaczego warto czytać etykiety w trakcie zakupów? Na pewno warto, żeby być świadomym, co spożywamy i wybierać z jak najkrótszym, najprostszym składem. Czy rozumiemy? Warto wybierać produkty, gdzie rozumiemy tę etykietę, czyli gdzieś, gdzie jest jak najmniej dodatków. Oczywiście nie wszystkie dodatki są szkodliwe, niektóre są niezbędne, żeby ten produkt dla nas był bezpieczny. Nie czytamy, nie zwracamy uwagi, z czego to wynika. To już pytanie do każdej osoby jest osobne. Uzupełnieniem zdrowego odżywiania powinien być regularny wysiłek. Według danych statystycznych 70% mężczyzn, a 64% kobiet w ogóle nie uprawia żadnego regularnego sportu, żadnej regularnej aktywności fizycznej. A tu mówimy o takiej ilości porządnej, 150 do 300 minut umiarkowanego wysiłku w ciągu tygodnia. Powinno tak być. Niestety, najczęściej świadomość o złym stylu życia dociera do ludzi, gdy pojawiają się problemy ze zdrowiem. Wtedy jest największa motywacja, jak zdrowie zaczyna szwankować. Więc ja polecam, nim zaczną te badania wychodzić źle, już wprowadzić zmiany w żywieniu, no bo mamy wiele chorób cywilizacyjnych, jak cukrzyca typu 2, otyłość, miażdżyca, dyslipidemia, które właśnie wynikają ze złego sposobu odżywiania. Najlepiej zdrowe nawyki kształtować już od najmłodszych lat. Zawodowo zajmuje się tym Aneta Sokołowska, która prowadzi kulinarne studio dla dzieci. Jak sama podkreśla, z dorosłymi trudniej się pracuje niż właśnie z dziećmi. Osoby dorosłe osadzone już są w pewnych schematach myślowych, w pewnych zachowaniach i często stereotypowych, więc tutaj jeszcze bardzo często z dorosłymi musimy pracować nad psychiką, tak? Poza tym kwestia wyparcia, potrzeba zmian, a tak naprawdę to, czy to wynika z nas, z naszego wnętrza, to są dwie różne kwestie. Jeżeli jesteśmy spójni, no to jest fajnie, możemy osiągać zdecydowanie dobre efekty, aczkolwiek nie zawsze to tak wygląda w praktyce, tak? Dzieci z kolei są bardzo ufne, są otwarte. Co jest fajne, dzieci uczą się poprzez modelowanie, czyli poprzez naśladowanie, obserwacje,
Więc jakby formuła takich zajęć, które akurat ja prowadzę, zajęć praktycznych, doskonale sprawdza się z dziećmi, bo my pracujemy na materiale, ja mówię, że to jest twórca i tworzywo, tak? I to zostaje z dziećmi na dłużej, co z kolei mogę monitorować. Prowadząc firmę już 2 lata, widzę, że dzieci naprawdę wyciągają z tych naszych zajęć wartościowe rzeczy i przenoszą je do własnych domów, tak? Więc to dla mnie osobiście zdecydowanie łatwiej jest pracować z dziećmi. W tej kuchni rządzą dzieciaki, ale pod czujnym okiem pani Anety, która nie tylko uczy gotować, przemycając zdrowe nawyki, ale zabiera również młodych szefów kuchni w kulinarną podróż po świecie. Wypracowujemy sobie wspólnie z dziećmi tematykę. Czasami ja podpowiadam, czasami dzieci przynoszą propozycje, ale poza lokalnymi, regionalnymi produktami korzystamy z produktów globalnych i gotujemy sobie kuchnię świata. I byliśmy w Japonii kulinarnie, byliśmy w Meksyku, byliśmy w Tajlandii, byliśmy w Hiszpanii, byliśmy we Włoszech, jesteśmy bardzo często, więc tutaj te smaki, dostępność produktów w dzisiejszych czasach, dobrych produktów, to też jest naprawdę, to ma duże znaczenie i bardzo nam ułatwia pracę, bo dzięki temu dzieci mogą się oswajać naprawdę czasami z orientalnymi smakami i to też otwiera, tak? Otwiera i poszerza tą kulinarną wyobraźnię, więc podróżujemy po prostu sobie też czasami przez kontynenty, czasami w Europie pozostajemy, ale staramy się, żeby te warsztaty były urozmaicone i za każdym razem, żeby ta tematyka była zróżnicowana. W trakcie naszej wizyty w kulinarnym studiu dzieci przygotowywały ciekawą alternatywę na śniadanie. W końcu zamiast klasycznej kanapki z szynką można zaszaleć i przygotować jajeczne mafiny z wkładką pełną warzyw i ziół. I to naprawdę dziecinnie proste do wykonania. Niestety, jak pokazują statystyki, polskie dzieci tyją najszybciej w Europie. A czym skorupka za młodu nasiąknie, tym na starość trąci. Tego typu forma promocji zdrowego odżywiania połączona z elementami nauki, języka angielskiego, chemii czy matematyki, w końcu przydaje się wiedza z liczenia czy mierzenia. Skutecznie kształtuje zdrowe nawyki żywieniowe, a to zaprocentuje lepszym zdrowiem i komfortem w dorosłym życiu. Gotować już mogą dzieci od najmłodszych lat. Dostosowujemy poziom trudności do uczestnika warsztatów, ale naprawdę nie bójmy się oddawać płaszczyzny dzieciom w kuchni, ponieważ naprawdę to daje niesamowite efekty. I jest to dziecinnie proste, tak? Ja myślę, że wiele zależy od nas samych. Badania, fajne badania, naprawdę wiarygodne, wykazują, że rodzice dzieci, którzy gotowali w domu, warunkowali późniejsze wybory żywieniowe własnych dzieci, więc jakby tutaj to my, fajnie gdybyśmy my dorośli byli super bohaterami, nie? Że to my przecieramy też szlaki najmłodszym, że to od nas wychodzi z domów i że później modelujemy poniekąd, tak? Modelujemy zachowania i wybory żywieniowe dzieciaków. Ja sobie wychodzę z założenia, że bazujemy na takim zdrowym talerzu. To jest takie praktyczne przełożenie piramidy zdrowego żywienia, aktywności fizycznej i to jest ujęte, to po prostu obrazuje nam taki nasz codzienny, każdorazowy posiłek, tak? Więc z tego wychodzimy. Ma być różnorodnie, naturalnie, żywność jak najmniej przetworzona, różnorodnie, czyli dzieci poznają wszystkie produkty spożywcze, bo ja uważam, że nie musimy przechodzić na dietę. Ważne, że jemy świadomie i jemy racjonalnie, tak? Korzystamy z wszystkiego, co jest dostępne, oczywiście w ramach racjonalnych wyborów, ale też jakby każde warsztaty, podczas każdych warsztatów przewijają się pewne grupy produktów spożywczych, tak? Z którymi dzieci się oswajają. One mogą tych produktów nie lubić. Bardzo często tak jest, że na początku o tego wypierają, tak? Połowa produktów tak naprawdę idzie w odstawkę, ale poprzez obcowanie z tym produktem, ekspozycję, regularną ekspozycję na produkt, dzieci nabierają zaufania. I przy kolejnym spotkaniu, to jest 3., 4., 6., zależy od osoby, one sięgają po ten produkt. Więc jakby ja staram się oswoić dzieci z różnorodnością produktów spożywczych, ale jednocześnie w trakcie tych zajęć przekazuję informacje ogólne, jak wybrać dobry produkt, co jest dobrym produktem, tak? Czym się charakteryzuje dobry produkt. Czasami to ubieramy w historię, tak? Czasami z młodszymi grupami wiekowymi opowiadamy sobie, jak rośnie dane warzywo, w jakiej strefie klimatycznej, skąd pochodzi, co możemy z niego przygotować. Też staram się uczyć dzieci, że tak naprawdę dany produkt może być wykorzystany w różnych wariantach. To, że ja go nie lubię marchewki w formie
zupy marchewkowej, kremu, tak, nie oznacza, że nie skosztuje, jeżeli będzie składnikiem smoothie, tak, bądź kotlecików warzywnych. Więc to też staramy się odczarować takie stereotypowe myślenie, czasami nabywane i przynoszone z domów, że tego nie lubię, ponieważ mama zazwyczaj używała danego produktu do określonego dania. U nas jeden produkt ląduje w różnych wariantach. I myślę, że to też pozwala dzieciom się otwierać, tak? Otwierać na nowe rzeczy, na nowe smaki, na eksperymentowanie, no bo to też rozwija wyobraźnię i taką kreatywność kulinarną, tak? To, jak wygląda jedzenie, dla mnie jest kluczowe, dla moich dzieci też jest kluczowe, co zresztą można było zauważyć. To jest to poczucie sprawczości, tak? To już jest ta wisienka na torcie. Ja już kończę to danie, ale ja jeszcze dodam coś od siebie, żeby to nie tylko smakowało, ale żeby fajnie wyglądało, bo one już wiedzą, że ten wygląd też jest istotny, tak? My często oceniamy danie po wyglądzie, więc dzieci też już to wiedzą i potrafią to umiejętnie robić, potrafią tak umiejętnie zaplanować sobie to, co znajdzie się na ich talerzu, co zresztą zabierają do domu i czym karmią swoich najbliższych. One chcą, żeby to smakowało, czują się ważne wtedy. To jest ich praca, to jest ich dzieło, ich poczucie własnej wartości niesamowicie wzrasta, no bo to one są twórcami, tak? To musi dobrze wyglądać. Otyłość i nadwaga często błędnie postrzegane są przez pryzmat estetyki, ale to przede wszystkim chodzi o zdrowie. Popularne powiedzenie, że kochanego ciałka nigdy za wiele nie pomaga. Często lekceważymy otyłość brzuszną, czy kilka dodatkowych kilogramów w nadmiarze. Szczególnie u wysokich osób chyba tak wydaje mi się, że to gdzieś tam zanika, a jednak ta waga jest za duża. I często się mówi, że na przykład nadciśnienie nie boli. Czuje się dobrze, a się okazuje, że te wartości ciśnienia, które są dopuszczalne, które są punktem jakby odcięcia wystąpienia, rozpoznania nadciśnienia tętniczego, już są. I tak samo podwyższony cholesterol. A ja zawsze miałem taki cholesterol. To nie świadczy o tym, że to zawsze było dobrze, wręcz nie, tak? Także no, powinno te kilka kilogramów już nam zwrócić uwagę na to, co się z nami dzieje. Zachęcić nas do jakiejś refleksji i pracy nad sobą i działania, bo w pewnym momencie może być za późno. Już i wtedy już tylko działamy jakby wtórnie, czyli po jakimś incydencie, po zawale, tak jak na przykład na rehabilitacji kardiologicznej uczymy pacjentów zdrowego stylu życia, zdrowych zachowań, jak mają ćwiczyć, no ale to już jest po zawale. Lepiej nie przechodzić na diety cud, bo takie nie istnieją i wiążą się z ryzykiem wystąpienia efektu jojo. Powinniśmy wystrzegać również popularnych trendów promowanych przez celebrytów, bo nie ma nic zdrowszego niż zbilansowana, zdrowa dieta uwzględniająca ewentualne alergie pokarmowe, a do tego aktywność fizyczna. Czyli mówimy tu po prostu o zmianie stylu życia. Bo te rygorystyczne zasady, wykluczenie wszystkiego, co lubimy, no to spowoduje, że szybko wrócimy do starych nawyków żywieniowych. I ja najczęściej polecam w gabinecie zasadę 80/20, gdzie 80% produktów, które spożywamy, są nisko przetworzone lub nieprzetworzone, a pozostałe 20% możemy przeznaczyć na produkty sprawiające nam przyjemność smakową. Najlepsze efekty można osiągnąć, jak rozpiszemy taki realny plan. I będziemy wprowadzać zmiany małymi krokami, czyli wybierzemy 1, 2, 3 wskazówki i będziemy je wprowadzać od razu. Na przykład zwiększenie spożycia warzyw i owoców, czyli tutaj też jest ważna porcja, żeby to było 100-200 gramów, a nie 2 plasterki pomidora, czyli lepiej wybrać garść pomidorków koktajlowych albo całego pomidora do posiłku, niż te właśnie 2 plasterki. Dlaczego jemy niezdrowo, sięgamy po produkty gotowe lub fast foody i uprawiamy mało sportu czy rekreacji? Najczęstsza wymówka to brak czasu, życie w tak zwanym ciągłym biegu, który z prawdziwym biegiem niewiele ma wspólnego. I tutaj działania, które powinniśmy podjąć, bo to poniekąd jest też porażka, tak? Porażka, skala otyłości, nadwagi, chorób zależnych od stylu życia. Ja myślę, że to jest porażka naszych czasów, a zarazem też już taki impuls i sygnał do podjęcia zmian, ale takich zmian wielokierunkowych, zmian interdyscyplinarnych, bo to jest naprawdę, jest potrzebny zespół specjalistów, którzy po prostu będą wspierać społeczeństwo, tak? Do wdrażania tych zmian. Myślę, że tak jest, że mamy mało czasu, że coraz dłużej pracujemy, że trzeba dzieci tam porozwozić po jakichś dodatkowych zajęciach.
Kiedyś tego nie było, nasi rodzice nas nie wozili na jakieś tam dziwne, dodatkowe zajęcia. I naprawdę ten czas się kurczy, ale mamy też weekend. Wtedy może też bardziej warto by było popatrzeć na to, co się robi, co się je, jakoś tak usiąść i zaplanować. Myślę, że dużo zależy od chęci i od świadomości pacjenta czy tam od świadomości osoby, także my na przykład jako lekarze, jako dietetycy, jako fizjoterapeuci, psycholodzy jesteśmy tak naprawdę, ja zawsze mówię, organem doradczym. My możemy pokazać, powiedzieć, ale to od pacjenta zależy, czy on przyjmie nasze rady, czy on pójdzie za tym. To jest tak naprawdę jego życie i jego przyszłość, jego zdrowie. Na zdrową dietę, dobrą zarówno dla ludzi, jak i planety składają się wzrost zainteresowania rolnictwem ekologicznym i produktami ekologicznymi, ograniczenie marnotrawstwa żywności, wzrost znaczenia krótkich łańcuchów żywnościowych czy spożycie produktów wysokiej jakości. Wszystkie te obszary wspiera wspólna polityka rolna Unii Europejskiej.